Selamat pagi adik-adik semuanya. Bagaimana kabarnya hari ini? Dahsyat, luar biasa. Yes, yes, yes. Mantap. Wah, Kak Ferda percaya semuanya masih tetap bersukacita walaupun sekolah minggunya masih dari rumah. Yuk, adik-adik semua, sebelum kita memulai ibadah kita pagi hari ini, mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Kami bersyukur buat hari ini. Sebentar kami akan memulai ibadah kami. Tuhan yang memberkati. Biar ibadah kami Tuhan semuanya boleh menyenangkan hati-Mu. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Laskar Kristus, siap. Yuk adik-adik semuanya kita bangkit berdiri. Kita mau angkat pujian. Kalau kau bertanya padaku. Halo teman-teman, ketemu lagi dengan aku, Joaquina. Hari ini aku mau membagikan
cerita angin ribut diredakan. Ayo kita lihat sama-sama. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, mengajak murid-muridnya untuk naik perahu ke seberang. Mereka bersama-sama naik perahu bersama Yesus. Cuaca tidak baik. Angin topan dan badai datang. Ombak begitu hebat sehingga air mulai masuk ke dalam perahu. Murid mulai panik, namun Yesus dengan tenang masih tidur. Lalu salah satu murid bergegas membangunkan Yesus dan berkata, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa." Yesus pun bangun dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu menjadi takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Maka takutlah murid-muridnya kepada Tuhan Yesus. Bagaimana ceritanya teman-teman? Seru dan hebat bukan Tuhan kita? Kesimpulannya, kita harus percaya penuh kepada Tuhan di segala situasi dan jangan takut karena Tuhan selalu menyertai kita. Salam kita minggu ini, Yesaya 41 ayat 10. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Teman-teman, ayo kita bersatu dalam doa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih atas firman-Mu. Kami menjadi tidak takut lagi karena Engkau selalu menyertai kami. Tuhan, berkati kami semua. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya, amin. Terima kasih sudah mendengarkan firman Tuhan hari ini. Sampai jumpa, ketemu lagi nanti. Tuhan Yesus memberkati kita semua.